Ɛeslama-nwen ay ilemẓiyen d tilemẓiyin n Leqbayel. Sellmeɣ fell-awen, alaxaṭer di nnuba-agi, iceggeɛ-awen lexbar yiwen umɣar amek tzemrem ad tjemɛem iman-nwen d ilemẓiyen armi d wussan ineggura n tudert-nwen. Ɛni ur tefhimem ara? Acḥal deg-wen iḥemmlen lespur? Ur ufiɣ ara awal-agi s teqbaylit, ɣas. Ulac ilemẓi ur nḥemmel ara lleɛb. Acḥal deg-wen yuzzlen deg umkan n lɣara, iwakken ara d-trebḥem akafi? Imken illa yiwen ittḥessisen icerken di lleɛb ulampik. Tessneḍ acḥal i k-isefken ad tɛasseḍ iman-ik, ad tɛasseḍ tuččit-ik, iwakken ara tṣeḥḥiḍ, ad tǧehdeḍ i wass-nni mi ara tbeddeḍ d tama n wid nniḍen ara yazzlen yid-k. Ddurt iɛeddan, teslam am akken Ccix Ɛli, amɣar-nni yesɛan tura 84 n sna deg leɛmer-is, ibda tudert tajdiṭ i s-ifka Rebbi mi yesɛa 17 n sna deg leɛmer-is. Isfeham-awen amek tzemrem ula d kunwi ad tɛawdem talalit i temẓi-nwen, ad tebdum tudert-agi d-ittak Sidna Ɛisa Lmasiḥ. Lameɛna, am akken llufan ittimɣur deffir talalit-is, akken i win i d-ilulen abrid wis sin sɣur Rebbi, isefk-as ad innerni, ad iǧhed, iwakken ara yazzel s ddwam tazzla yellan zdat-s. Ad yaweḍ ɣer umkan-nni i d-ihegga Rebbi fell-as di ddula-s, mebla ma yettayes, mebla ma yettuɣal ɣer deffir. Ittemcabi ɣer win ittazzalen deg umkan n lɣara. Iwakken ara yezmer i tazzla-agi, iwakken ara iṣeḥḥi, ad ǧehden leɛḍam-is, isefk ad iɛass acu itett. Isefk ad iqehhir lǧetta-s, ad isexdem kul ass, iwakken ara qwun iẓuran-is. Lxatima, iwakken ara tfehmem swaswa acu i awen-qqareɣ, yelzem-iyi ad awen-ɣreɣ seg wawal Rebbi. D netta i aɣ-ixelqen, d netta i aɣ-d-ittaken tudert-agi tajdiṭ. Ala ɣur-s ara neḥfeḍ amek nezmer ad nḥerrez tudert-agi i aɣ-d-ittak s Sidna Ɛisa Lmasiḥ. Di tabrat tamezwarut i d-yekteb Ṛṛasul Buṭrus i wid iqeblen tudert tajdiṭ deg Sidna Ɛisa Lmasiḥ, yenna-yasen: "Imi teṣfam terwiḥin-nwen, mi tḍewɛem i tidet, mi tɛawdem talalit, mačči s zzerriɛa ifennun, lameɛna s zzerriɛa ur nfennu ara, s wawal Rebbi, awal iddren ittdumun, imi tekksem kul ccum, kul tiḥila, asteɛmel, tismin, mkul aqerraḍ, am llufanat ilulen, cedhit uyefki iṣfan n wawal Rebbi, iwakken yis ad tnernim." Kečč, kemmini, tzemreḍ ad tesɛuḍ tudert-agi ittdumun i dayem s laman, s ttukla ɣef Sidna Ɛisa ass-agi. Isefk imiren ad tḥerzeḍ tudert-agi deg-k, s leqraya n wawal Rebbi, ittemcabin ɣer uyefki i d-itteṭṭeḍ llufan ɣer yemma-s. D ayefki-nni i t-isseǧehden. Mi ara ilaẓ llufan, ad ittru, alaxaṭer ittcedhi uyefki n yemma-s. Akken i kečč, kemmini iqeblen tudert tajdiṭ ɣer Sidna Ɛisa, ma tebɣiḍ ad tḥerzeḍ tudert-nni, ad tennerniḍ, ad tǧehdeḍ, isefk ula d kečč, mačči kan ad tcedhiḍ awal Rebbi, lameɛna ad t-teɣreḍ kul ass, iwakken ara tqewwiteḍ tarwiḥt-ik. Drus i yellan ass-agi di tmurt n Lezzayer ur nessin ara ad ɣren. Ma tessneḍ ad tketbeḍ, ddem stylo tura, kteb-aɣ-d, ad tessutreḍ tektabt n wawal Rebbi, iwakken ara teɣreḍ. Ma ur tessineḍ ara ad teɣreḍ, ḥessis i nnuba-agi kul lḥedd. Ma tfehmeḍ taɛrabt s tefransist, llant nnubat kul ass yesfehmen awal Rebbi. Ma telliḍ d amasiḥi, qewwit iman-ik s wawal Rebbi, iwakken ara tǧehdeḍ i tazzla yellan zdat-k. Alaxaṭer mkul lxelq am leḥcic, kul lɛaḍima-s am ujeǧǧig leḥcic. Leḥcic yettɣar, ajeǧǧig yetteɣlay. Lameɛna awal Rebbi yettdumu i dayem. Awal-nni d awal n Inǧil i awen-ittuxebren. Awal-ik deg wul-iw, yakken ur icḍar uḍar-iw, ya afus-ik deg ufus-iw, ya lhedra-k deg imi-w, ya tiliḍ kečč d agellid-iw, ya tiliḍ kečč d agellid-iw. Tudert i d-tefkiḍ, tudert i d-tefkiḍ, s leḥmala i d-tehdiḍ, ya s leḥmala i d-tehdiḍ. D tazmert i d-terniḍ, d tazmert i d-terniḍ, yer tlelli i tewwiḍ, yer tlelli i tewwiḍ. Ya awal-ik deg wul-iw, yakken ur icḍar uḍar-iw. Mačči kan ad tɛasseḍ tuččit n wayen ara iqewwiten tarwiḥt-ik, lameɛna ɛass iman-ik diɣen deg wayen ikeččmen deg uqemmuc-ik. Win yebɣan ad iǧehhed deg ubrid n Ṛebbi, ur s-ilaq ara i tissit n ccrab, la akked d ddwawi-nni isekkren bunadem. Acḥal i yewɛer i win itessen wayagi ad iḥbes. Leḥwayeǧ-agi ttusemman d leḥram i win yebɣan ad yaweḍ ɣer lɣerḍ-is, ad iǧehhed. Yella diɣen leḥram nniḍen ɣef ur heddrem ara n way gar-awen, d wayen yeɛnan irgazen d tilawin. Isfehm-aɣ-d Ṛebbi deg wawal-is belli yessefk-as i lmumen n tidet ad yili d argaz yiwet tmeṭṭut kan. Am akken win yettheggin iman-is ad yazzel deg umkan n lɣara, isexdem lǧetta-s, itteffeɣ kul ass ad iddu neɣ ad yazzel, akken i lmumen isɛan tudert ittdumun i dayem, ilzem-as ad isexdem lǧetta-s-nni i s-ifka Ṛebbi. Ad tt-isexdem mačči i rrbeḥ-is netta, lameɛna i lbaraka n wiyaḍ, i lecɣel n Ṛebbi. Ccix Ɛli, ilan d aqeddac n Ṛebbi, win iheggan nnuba-agi, acḥal n kilumitr i yedda ɣef uḍar deg iberdan n Leqbayel. Iḥekku ɣef yiwet tikkelt di ccetwa, mi ɣummen idurar s udfel, iqleɛ deg uxxam-is ɣef 4 n ṣṣbeḥ, uqbel i yuli lefjer. Iwweḍ ɣer wasif ibezgen, ikkes isebbaḍen-is, iḍegger-iten ɣer tama nniḍen, ikcem deg waman, ibda ad izegged asif, mi ulac taqenṭart i lǧiha-nni. Mi d-iwweḍ ɣer tama nniḍen, iḍarren-is fuclen, zegzawit, bezgen iceṭṭiḍen-is, ittergigi s usemmiḍ. Ibda tikli imiren n 2 swayeɛ ad yaweḍ ɣer kra n tudrin n udrar. Mi d-iwweḍ, isellem f irgazen inejmaɛen di tajmaɛt. Nnan-as: "Iyya ccix, acu k-id-iwwin ɣer dagi? Anida tensiḍ leɛca?" "Deg uxxam-iw," i d-iǧaweb. "Lameɛna, amek tzegreḍ asif-nni ibezgen?" i s-nnan s luhma. Ccix Ɛli iḥka-yasen ayen akk iḍran. Nnan-as: "Amek ur temmuteḍ ara? Amek ur k-d-iwwi ara wasif? Acuɣef ara tesɛettibeḍ iman-ik akkagini?" Iǧaweb, yenna-yasen: "Ɛni ur tessinem ara acuɣef? Alaxaṭer bɣiɣ ad awḍeɣ ɣur-wen zik, uqbel ara truḥem ɣer lxedma. Bɣiɣ ad ken-hedreɣ." Nutni ssusmen imi slan ayagi lexbar i d-ittawi dima ɣer imezdaɣen n tudrin-nni. Ruḥen wwin-as-d kra n lqahwa, fesren tagertilt f lqaɛa, nnan-as: "Ya ccix, tura hedreɣ-d ɣef wayen iɛnan abrid n Ṛebbi." Mi d-ikemmel lehdur, Ccix Ɛli idawa kra imuḍan, dɣa yekker, ibda tikli ɣer taddart nniḍen. D lɛadda-s ad iruḥ ssaɛa ssaɛa akkenni ɣer 500 tudrin n Leqbayel, ad sen-yawi lexbar n Linǧil n Sidna Ɛisa Lmasiḥ s Ssid-is. Acuɣef ixeddem akkenni, mi imezdaɣen n tudrin sɛan ayagi ddin-nsen? Aytmaten d tisetmatin, s imeslayen n yiwen uqeddac n Sidna Ɛisa nniḍen imechuren, d lemḥiba n Lmasiḥ i t-iḥersen. Alaxaṭer iḥseb akka: imi Lmasiḥ immut f irkul medden, d lwajeb fell-as sya ɣer zdat ur yettidir ara iman-is, lameɛna i win immuten yerna yeḥya-d f iǧal-is. Win illan d aqeddac n Ṛebbi, ila am win yettazzalen deg umkan n lɣara. Iḥekkem f iman-is di leḥwayeǧ akk, iwakken ara s-yeɛjeb i Ssid-is, isxeddem lǧetta-s, iwakken ara slen wiyaḍ f leslak n Ṛebbi yellan deg Sidna Ɛisa Lmasiḥ. Sidna Ɛisa fell-aɣ ittumerret, s lmaḥibba i win ibɣan ad s-t-ifk lǧennet, s lmaḥibba. Ɛyla n ddunit akked lfani, ayen i ɣ-d-izzin akk ad iɛeddi. Ɛyla n ddunit akked lfani, ayen i ɣ-d-izzin akk ad iɛeddi. Ɣur Sidna Ɛisa yettdumu kulci. s lmaḥibba. Ya Ṛebb ameqqran, sefhem-aɣ lmaḥibba-k, uqem diɣen deg wulawen-nneɣ lmaḥibba-k. Tura, Ccix Ɛli ur yezmir ara ad yeddu am zik, meḥsub kerfen iḍarren-is, annect i yedda, annect i yesɛeddi iman-is, lameɛna mazal-as leɛqel-is. Acu ixeddem tura? Ittdeɛwa Ṛebbi ɣef imezdaɣ n tudrin-nni nwen. Ittdeɛwa Ṛebbi fell-awen, kunwi yettḥessisen, lxaṭer yesɛa amni ameqqran ad tfehmem lmaḥibba Ṛebbi fell-awen deg Sidna Ɛisa Lmasiḥ. Teṛwam neɣ ad ken-rnuɣ cwiṭ di lweqt i aɣ-iqqimen? Lxatima, Ccix Ɛli ibɣa ad isellem ɣef wid irkul i t-iqeblen deg tudrin d ixxamen-nwen zik. Imken d imɣaren ay tellam tura am netta, wissen ma tqeblem deg wulawen-nwen win ɣef i ken-ixebber lweqt-nni. Ma tqeblem Ccix Ɛli deg ixxamen-nwen, tqeblem-t d inebgi n Ṛebbi, neɣ d inebgi n ssqef, neɣ d inebgi deg uxxam? Ala yiwet tikkelt i yufa iman-is Ccix Ɛli d inebgi n Ṛebbi. Iḍ-nni yuɣal ɣer texxamt-is deg Wat Urtiran s wul iẓayen. Acḥal i iḥemmel Leqbayel, ibɣa kan lxir d lbaraka-nsen. Lameɛna iḍ-nni ǧǧan-t berra deg usemmiḍ d lehwa. Ataya wayen xedmen kra deg-wen iḍ-agi s Sidna Ɛisa. Acḥal d abrid baba yettwaqabel zik gar Leqbayel d inebgi n uxxam. Ičča imensi yid-sen, insa ɣef lmeṭraḥ-nsen. Azekka-nni iǧǧa-ten di lefraḥ u lehna. Ul-ik a gma d axxam-ik. Sidna Ɛisa yebɣa ad yekcem, ad yettwaqabel ɣur-k d inebgi n uxxam. Aql-i ttbeddayeɣ ɣer tewwurt, squrbebeɣ, i d-iqqar. Ma yesla walbeɛḍ i ṣṣut-iw, yeldi tewwurt, ad kecmeɣ ɣur-s, ad ččeɣ imensi yid-s, netta yid-i. Ad nkemmel lehdur s lḥaǧa tis tlata i yexdem Ccix Ɛli i wakken ara iḥerz tudert-nni tajdiṭ i s-ifka Sidna Ɛisa Lmasiḥ. Mkul lḥedd lweqt mi yemma tesɣaray tiqcicin deg wawal Ṛebbi, baba ad iyi-jmeɛ nekk d gma Yeḥya, ad aɣ-yeḥku seg wawal Ṛebbi. Saɛa saɛa ad aɣ-yawi ad nḥewwes deg udrar neɣ ɣer lebḥer, ayagi merra i ṣṣeḥḥa-nneɣ. Kunwi s lmumnin n Sidna Ɛisa, ma tesɛam arraw-nwen, xedmet ayagi diɣen. Sseḥfḍet arraw-nwen ad tebɛen abrid-nni ay tetebɛem kunwi. Dɣa yiwen wass, di lebɣi Ṛebbi, ad uɣalen ula d nutni d iqeddacen n Ṛebbi, isseḥfḍen abrid-is. Amin. Ma tebɣiḍ ad tissineḍ akteṛ ɣef tudert-nni tajdiṭ i d-ittak Sidna Ɛisa, kteb-as i Ccix Ɛli, boîte postale 349, Monte Carlo, Monaco. Ad k-iceggeɛ diɣen tektabt deg Inǧil n Sidna Ɛisa Lmasiḥ, ara yuɣalen fell-ak d tafat deg ubrid-ik. Kteb-as i Ccix Ɛli, tabwaṭ n tibratin 349, Monte Carlo, Monaco. Ad k-iǧaweb, ad k-iceggeɛ tektabt deg Inǧil. D ayen iḍ-agi, ar lḥedd i d-iteddun ma yebɣa Ṛebbi f lweqt-agi. A wen-ibarek Ṛebbi, azul fell-awen. Sekcem Sidna Ɛisa deg wul-inem, qbel-it ass-a fell-ak d amsellek. Sekcem Sidna Ɛisa deg wul-inem, qbel-it ass-a netta i d amsellek. Sidna Ɛisa s tidet yella, aṭas ay yettraǧu, deg yigenwan yettẓalla, imi fell-ak yettḥunnu. Sekcem Sidna Ɛisa deg wul-inek, qbel-it ass-a fell-ak d amsellek. Sekcem Sidna Ɛisa deg wul-inek, qbel-it ass-a netta i d amsellek. I ddnub n ddunit merra, yella umkan deg wul-inek. Ulac amkan i Sidna Ɛisa, win ibɣan ad k-isellek? Sekcem Sidna Ɛisa deg wul-inek, qbel-it ass-a fell-ak d amsellek. Sekcem Sidna Ɛisa.